Karbi Longri Abirta kelang rape doan arat phan sabini lihin ban kardom nang panjurek lo kardom non Karbi Longri Abirta ke than pon je bang rejit khamsa non birta thipi lang paning sinang Karbi Longlong MS kolong tiat lo than bang atuma phan prabjin pen bainong hi pija phan si lo than bang atum bent Assam Chief Minister lapen ke Karbi Long Tamas Council CM Dr. Tram Rong hang tum phan kachuning ri Karbi Long Raikom Saiki lapen non kacharibam Sorkar atum pen semi solsu thuman ka Raikom thek theda puthak All Party Hills Leader Conference atum pen the furong spia to warlong kache songa sai kereng po Karbi Longlong PJ along ang tan pen kiwang kepi kache su tum man ki thalebek nang ji pasi dokmoka long Karbi ra tum pen kache song pon non puthot birta ang ton pen lang panik sinang Karbi Longlong Quality Education Kevan Jiaphan Karbi Long Tamas Council CM Dr. Turam Ronghang Lapanki Karbi Long Tamas Council Education's EM Research Talk Biatom Batsami Bori Ponlo Bon Sami Karbi Longlong ME School Long Tiat Lothan Bang Atuma Bang Pharo Sira Sokner Kebra Sukep Atuma Phanki Achiklo Bainong Ki PPC Jon Enkora Pon Chok Tanglo Laso puthak sami tiat lothan bang atum sami kisung ke boy aputhak sami Karbi Long Tamas Council long kedu ke theding tuma phan batai tuning ridam lo bon sami bainong ki bitek thera jokpen si sai jok jepen em school long tiat lothan bang atum pen sami kedam tang pai ni phai siarni pen ke lothan dam sami ington pon kok lo lasi bainong long le tike lothan sami thanam dek thelu pusi alang litum pen sami sodak pen pachini pon lo lasi Karbi Long em school long Tiat lothan bang atuma phan sami Assam Cabinet along prabjin pen kaching vai ponjia phan si Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma phan tiat lothan bang atum pen chuning ripon kado kawe arat phan ke pachini kang tung alam bang ke so press meet ke phanang ko bang ke nilitum ME teacher 189 nilitum han appointment nang ke 15 April 2022 arni lasi nilitum non puanda jo 25 months lo salary long le lang aput hapsi nilitum kisung ke boy ke duk kadure alam sinang litum han ka chethan kang tung nilitum 189 teachers angbong pen nilitum ke kisu kachilang atum tadu lapente la anak kisung lo je ilin nut ME teacher Riasil u alang li bangke kisu chilang bom si chiboy ikjui salary long le pin lang lapente aku ino teacher abang phido bijwarong pipi pu lak enon ta velor si tu treatment and bom sinili tum kisung the tik ang apolo da sinangli tuman through media social media platform kado ko phan authorities tumhan ACM ake hai Dr. Tuliram Ronghang phan EM Research Talk phan Principal Secretary phan DC Madam phan Lapen Education Secretary phan and especially Dr. Himanta Biswa Sharma and Education Minister Runoj Pigu phan ka ipil lo ka chuning rilo je nili tuma phansita mi non next cabinet meeting lo bangke nili tum phansita mi 189 teachers tuma phana bangke cabinet meeting lo nili tum phanta mi na approve pi kontha but to me head cabinet meeting along LP teacher 131 teachers tuma phansita mi alang li tuma phan bai patui pass dead lo approve pi dead lo sami nona bangke nili tum bangta kachong hongun elo achong hongun e joini si nili tum phansita mi next cabinet meeting bangke na approve pi back thak posi nili tum ke nang appeal lo lapente August 5 arni nilitum kado kabi teachers tum chelang pes nilitum ki duk kisum ke boy alam seta me nilitum memorandum submit dam so memorandum ka submit ke nilitum ISR phanda submit dam DC madam phanda submit dam CM sir phanda submit lo EM education phanda Richard Talk bisa phanda nilitum submit dam pachini dam principal secretary phanda nilitum mukul kumar saikia phanda nilitum pachini dam lo education secretary ake hai sir sim taru phansta me nilitum pachini dam lo chung submit dam lo lasi nilitum ki duk kisung ake alam an ke nilitum bang nang chethan pong lo kisung ong lo lasi so kisung bang nilitum ki chu ki jun mu ve an ang deng nang le tang lo lasi nilitum ko som lo kisung ka chechak tu un helang lasi nang litum ma phan sin nang chethan the pote ka chethana dim sia me det lo nang litum phan le nang so ning ri re pote nang litum long si nilitum ke bang le det konasi ka chethanda mathai dola konasi dim dola lasi nilitum ke epilo nilitum ki chuk ki jun ki sung suk kali la som bong pen teacher tumta ke hello posting atumta do so ke hello ke dam ani bhan ani bang gari bhara ta son lo nilitum ke manage po son lo nilitum phanta nang matha nilitum ta compelled lo ning ke hang pen le class boycott ki bi pu ka lo tame salary ka chong hongun e pot sin nilitum ta we are compelled for boycott nilitum ning ke hang class ke dam select lu ke than kang tung ti phan le nilitum class ke dam de kali
mi salary ka vi low ni tum hanang rap mon ni tum apong ka chuning ri apong ke dam la si pini le thot ta ko ni tum ke na ka chuning ri le thot lu ni tum sung ong lu nang cherap du ni kha la pente kisumana penang ana teacher tuma bangke loan ke na tum ta do ki chu ki jun mu be chot ang bong penta loan ke an kisung tum ta do pe EMI chi pilong ya ke hilo ke posting a teacher tum seta ni hem bhara ke en tum ta hem bhara chi pi mu be la sini tum kisung the teklo la si kini na so nang tum through media ke appeal kang tum bang ke nang tum samini tum kisung alam rata phanang pachini pitha authorities tum phanang pachini pitha jenili tum non apoi next cabinet meeting along bangke Dr. Himanto Biswa Sharma setam nili tum han kachin hon kajin sopen next cabinet meeting on nili tum han setam nili tum file na pass pi sekarang ithel Karbi Longri sor so tum phan arta ki zum hek mate arta ki ong pupi sor so tum phan kachenek katulang repen apan karmudit alam ki aphyong nanglit onglo la solong Karbi Longri ki do rekom sa ki tum lapan ki Karbi Long Thomas Council tum pen sor so tum phan ki rai kom dun dekthera puthak si chiti ni pha engkora phoni all parties leader conference atum pen difutuar pi along aningi pung aningi dupen ke song asai ke deng pon Karbi Longri SP fund transfer nangji Karbi Longri SP fund transfer nangji secret killing into nangji secret killing into nangji secret killing into nangji no justice no justice justice long letik aho kakang sai long letik BJP tumdak Karbi Longri Council long dame nang cari lo pen alang litum ke cengsi ka promote ke peace and development peace and development peace dolo pansi development doji alang litum pulo no bangke ka ceplang thu bangke alang litum ka cipu tuliram rong hang kai mada cipulo ningkan kep soselo nili Karbi Longri CM anghoy non cari bom lo alang dame cipulo sidamela ningkan kep alang lika cari ke dake peace abe pin men si cari calon lo posi development ke totally abe pin lo peace le alang lik tum pulo peace abe lo takte development ke abe lo definitely abe lo la si non da ili tum dak theklong lo lang tum dak government ka cari pen bangke crime rates nang ke patlo arui wang achiklo jon wang ili tum dak murder rape killing molestation minor children tum phan school going minor student tum phan rape killing achiklo yon wang ili tum social media pen news nang litum pen kaita du hekon long lo lasi alang litum slogan Karbi Longri mainly Karbi Longri alang litum slogan peace and development ke lake to teli lake alang litum charkan petlo je sakrai lo athema alang li chipulo ningkan gap sose CM ni dedlo sita me alang li peace wan dekhe dedlo peace wan thek the bolo tangte development ke dake to teli zero avelo lahen lo pinikani nang ko bang ke tong sukot kang ni nang ko bang lahen lo nilitum ke dam tang apor anda langdun bom lo je labang so a crime bang ington bobon busini tum matha bom lo kaprek organization tum women organization pen chenglok social organization tum antame appeal bom lo je crime barhi tanglo lahai ke crime long ka choklem ke chok che tum phan ke nep kang sai kam claim nang popu hangjolo siname pinian ni antai tum theklong le rina rong pipi di non head jong di fu a down long mat e megreng lor alang lipan kaculang rem lapen apran endet piniar ni antai inut panta eres tekelang piniar ni CM tuliram rong hangpan isi bak statement alang lipaklang ayelang kopia potlo lahen lo alang litum bangke nilitum la sipini demand pon lo Sanjeev Kumar Saikia ACS lapendak APS lo SP lo SP alang lipan non mat dak pen transfer phe pulo tangte lake tuliram rong hangta crime ke bad long ka che don lo bosin litum thek pon long lasi lala alang lige inefficiency lo hills area long kalang ke claim ke dam kachari inefficient lo la di fuat tanar yo gari pangplong chot lo nohok rong ator no ke dam de det lo birta ne det lo amasi crime bang ke do bom lo awareness sai bang alang li claim ke det lo women safety alang li thang ning je women safety alang li thang statement pipe alang li ke lak protestor tum ban hele pen ke up
bullet pen ke up hala bang so sai bang si claim ro la son don de ko son lo la si crime rate ke la ke comically ke bar hi lok bonon frank bang ke la si immediately alang fan transfer nangi la pen tuliram ro hang masila ke isin step en bonan BJP सरकार तुमके सुहानो मानसी आरडीपी la sokosi women safety la peke biti bachao biti padhao sialang la so puta Karbi Anglong wala alam RP बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पर स्लोगन के लगे हा दिल्ली लोगन सी चिंतन कोगलो कार्बी आंगलोंग डांग ले आसाम लोंग डांग ले लासो स्लोगन के इम्प्लीमेंट ये फान के आसाम अंकांग लोंग डांग ले देलो कार्बी आंगलोंग लोंग डांग ले देलो हा दिल्ली लोगन सी जुट कोगलो पार्लियामेंट हाउस लोगन सी जुट कोगलो लासी ला बांगसो स्कीम के लगे मोदी 3 अंग सी पावर की जुटलों दे स्कीम तक जुटलो लगे लापेन क्राइम के कॉमिकली के बात इसी बात रॉन्ग लो सो स्कीम ना क्लांग बन लाहन also mar school going children ben chenglok school going student tum arlo so smar tum la tum manda safety ave kopia porlo la ke kachari tum chok che porlo kachari ka chalon tum chok che porlo pinida tum sp mesen sp ta leader porlo la pen district administration ile tum dc amar tame alang li tum tame sensitized de polo rada tum han alang li tum han strict maintain de polo school long kupima norms hostel long kupima al hai hui la tum thang lang dum de pin lo low plot la son si claim lo la si kachari chalon yong si chok chelo plot tang te la ke so ke pho ke la ke rat dum si ko bom ko la solo apslc tum do joy dekhe apslc tum ke jong dun de aning samse la bangke ni tum immediately pares nahi la oso phana reng ka pa so phan tame atumi har joy tum nang tum media troben theklong lo arrest et lo pusu theklong lo sitame arrest et pen sitame non mat nang patet plot bang chok chelo proper alang li phan investigation claim pa me pen se alang li phan panis pini a section itum hai lang dun lalo la son thak si menangan diwa brothers try chikloi jona prang lo diwa tum phan achi thok phan pet ekdom ara kapathi la toka kupine arong long hala sur lang pher homosti adungrai along hala dak pame ilitum pini arni dak ka arrest teklong lelang la si tribal lang bong kapachi chokji tribal atum phan yan bong fair psychosis ki kreti kapachi lang silerji la bang so bang ke non bjp atum claim bom lo bjp anung karjab dun bang ke bongo sona rss dun non cherap dun bom lo la so long administration atum lang litum phan insai pamit theknangi arrest et theknangi la sil tum pini demand pon lo je administration atum pen kang tang kring kang sai dun thek thia porlo pinia ni hala dak minor cases to ko aphang phang dala son minor cases hapu borpung tarapung pen chenglok sumila rong hang pia case pen chenglok lai hu ya case anta pinia ni thang action proper action awi lahai proper action ka vi port pinia ni claim bomb lai ta bat bomb se theklong lo kasi komad mala phulunia case long dame main culprit pha non mat inside pam meneng kusi il tum pini demand pon lo minor atum han ne pen alang tum han ke koi ko birta sinil tum long pon ka cho claim vek phan dame ke ne pen kang sai pam meje phan sinil tum pini labang so mai pen tum pachini pon lo labang so dharna long pe il tum pachini pon lo lalo la pen ra tum dame ke chok che phan ke ne bia phan bor i pen paklang dun thek vek nangi lage ke chok che ke lage khei ji pupelo lage ko mama ka chok claim phan ke tum ne vek nang po inside vek nang po lahin Karbi Anglong PJ Vizera long kedo angtan ban ke bang ke BC su tum ban ki thale bek nang sipusi Karbi ara tum pen semi party throm alam chipu pe pin pen arset pung sepen che song pon lo bon semi Karbi long Thomas Council atum pen khodi high court of hans alam pat helok amat si labang su ka thale je phan pinan ta ing samre son si thek on long lo lasi PJ Vizera long angtan ban ke bang ke BC su tum phan thale le ti ke labang su ka che song bang ing ton te pusi Karbi ara tum semi for example hawar long semi ka che song sai semi ding pon bom lo Lapuson tak si pini citi ni pa engkor phoni sami dokmo kalong sami Karbi ara tumpen pijer vizra lampu thakpen ahirung tangrak pen ka songa sai kedeng pong We run election!
mat bangke council ben thang nata idum ka che song along bangke council ben ang thek bang tum theklong le lang council ben ang thek ka theklong ji galisi high power committee pan nok si ke koi lasi hala so high power committee ke koi kela ke to council ka chari tum bidi pensi okdai bang pin chong ko lapenan par bang ta ke claim ke dije phans ke claim lo lapen council atum body language theklong hala body language ting prodang de eviction ke claim hansi ke thailo lasi la sulong bangke dasimet bet bangke high power committee long ke do ki kibom karbeng long thirklong alidar to hala dak do lasi alang itum hala so bang adai bang do chen unjima jong si claim kledet puro de hala so bangke nitum la so haben si isi kamat habang be glo the hala jong thirklong alang tum isia songja po tum sai si hala dak do la the hala isia bidi ben si karbeng long termas council bangke high power committee ke si okdai song hala dak tin chong lo si dasimet bet nitum non mat ke council pen ke thang nat la puson ke claim ji la pen claim po la pen ke claim de ji phan ke thang nat lam thi bang theklong le lang lap ke claim ji kali si non bangke ka chepom rai lok kapader kapang len kapalu la puson penan par si delaying isi teknik hala so bang si alang tum claim pom la si lin tum bangke ka che song bangke ahok tema bijar long eviction ke claim de bangke non lang nang pulo de bijar long hala dak lang nang pulo tang te che song lo hadak bang do disang che song madak ma bijar long bangke non notice ke pilang lang lo ken sing kai pu da pulang lang lo hala dak isi ini alam theke ni je tami non dak puloni long ke uttor borbi long dak bijar long pini ken kam si che dor jelang council ban eviction notice ki pialam ta ing dak de hala birikan kai alam ta ing dak de ada kat harle je alam ta ing dak de apot si non itum lang nang plote jasemet pet bangke council non kacari bom dula tum bangke politically isi metang jungjungale phan bang si abang si jema tharong aba thang hoi bang jema tharong si nili tumai hin pen bangke Karbi tum akachesong kapadusia kachesong lola ate long asia khelong polete long li bang nang chirai et long li bang nang chi et e phan ering huda nang pasulang e phan e man nang jorlang polete asia khelong la som thoda kisung pisi dolang hempre ke la ke hempre ke jakong sigi hang chon a hempre ban ta long li dong se avi polete komar phan si hempre ke hang po la so posi ilidum kachesong bang ke la ke amut bi bang ke ing tontelo la pen hala so kachesong bang bomen pini aniana thangnat council pen la poson ke claim ke dam lapen lampe ba lamjak lapen an patang ke claim kedam halo soban kun theklong le che char jela sui pusi dam bom bodeli tumke Pini Karbi Longri Abirta pan ki lan bang sikang ton piglo do mi thakme kardom